Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, сэргэх сэрэдэ күн өрүү бу чааска эйгэ доруобуйаны аллахтаарыта үлэтин саҕалыыр. Саамай үлэһит органмыт сүрэх, сүрэҕи харыстыыр туһунан биһиги кэпсииртэн салгыбаппыт. Ол курдук олунньу 14 күнүгэр сүрэх боруоктарын туһунан билиини хаҥатар аан дойдутааҕы күн. Ол чэрчитинэн чуолаан бүгүн бу сүрэх ханнык боруоктара баалларый, кинилэр сибикилэрэ, туох төрүөт буоларый? Уонна сэрэтиитэ, биллэн турар, быһыынан кэпсэтиэхпит. Хомойуох иһин, общество этэр ВИЧ-инфекциялаах киһи бэйэтэ, бэйэтин даҕаны стигматизация, ол аты бу мин туох эрэ мөкү качестволардаах киһи буолан бу ыарыыга ыарыйдым диэн санааны бэйэтигэр эмиэ олохсутуон сөп. Онуоха биһиэхэ бу ВИЧ-инфекция баара биллибитин кэннэ, ханнык түгэҥҥэ медицина психолога көмөҕө кэлэрин билиэхпит. Ботулинотерапия диэн тугуй, ханнык түгэннэргэ ыарыыларга туттулларый, биһиэхэ эмиэ Саха сиринээҕи научнай киин клиникатын быраастара быһаарыахтара. Доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолору реабилитациялыыр киин оҕолору бэйэни көрүнэргэ үөрэтии суолтатын туһунан биһиэхэ эмиэ сэһэргиэхтэрэ. Уонна биэрибит түмүгэр оҕо доруобуйатын анамнеһын суолтата, оҕо этэ-сиинэ тугу этэрий, холобура маннык курдук диагнозтар кривошея, сколиоз, вальгус, варус онтон да атыттар. Бу туһунан эмиэ элбэҕи билиэхпит. Онон күндү көрөөччүлэрбит чаастан ордук кэм устата биһигини бииргэ буоларга ыҥырабын, студиям нөмерин санатабын 8914 219 22 62 суруйан кэлээриҥ. Сүрэх боруоктара биир ураты миэстэҕэ турар ыарыы бөлөҕө. Биһиэхэ сэһэргии кэллэ Василий Иванович Павлов, сүрэх-тымыр республикатааҕы киинин сүрэх тымырдарын хирура. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Василий Иванович, биһиэхэ дьабаһал сэһэргээ эрэ бу сүрэх боруоктарын ханнык көрүҥнэрэ баалларый? Онуттан кинилэр үөскүүр төрүөттэрин эһиги туохха көрөҕүтүй? Аты кыратык анатомиятын быһатардан этиэхпин баҕарабын. Киһи сүрэҕэр сүрүннээн түөрт клапан улахан оруолу оонньуур сөп. Ол курдук аортальный клапан, митральный клапан, трикуспидальный уонна легочный клапан диэннэр бааллар. Олортон те сүрүннээн хаамай күүскэ атын ити араас ыарыыларга бэринимтиэлээх ити аортальный клапан уонна митральный клапан. Бастакы миэстэҕэ турар ревматизм, онтон дегенеративный уларыйыылар, онно ол кэннэ уже араас инфекциялартан сылтаан, травматтан сылтаан буолуохтарын сөптөр. Олус туох эбитчи чона киэҥ эбитчи туга үскүртөрүтэ. Онтон эн сүрэх тымырдарын операциялыыр хирург быраас буоларыҥ быһыытынан бу чопчу бу сүрэх боруогар сылга төһө операция оҥоһуллан кэпсэҥ да. Тын бу 2023 сылы көрөр буолаххына Россия үрдүнэн, бүтүн Россия үрдүнэн 11 тыһыынчаттан тахса операция оҥоһуллубут. 13 тыһыынчаттан тахса выявленный ыарыһахтартан 11 тыһыынчата операциялэммит буолар. Ато хаха иһин көрөр буолаххына арылыахпытыттан 500 операцияны оҥорбут буолуохтаахпын маннык ыарыһахтарга. Онтон диагностиката хайдах буолар холобура ханнык чинчиилэр бу сүрэх боругун туһунан диагноһы туруоралларый? Аты диагностика сүрүннээн биһи эхокардиография уонна через пищеводный эхокардиография диэн туттабыт. В принципе, ити барытын көрдөрөр кини. Кини была именно хада сүрэх хайдах үлэлиирин көрдөрөр, клапаннар хайдах туруктаахтарын, уларыйыылаахтарын барытын көрдөрөр кини. Өскөтүн ити тиийбэт буоллаҕына биһи уже компьютерный томографияҕа, МРТ-га, велоэргометрия, стресс эхокардиография диэн араас исследованияларга все Онтон көрүөхпүтүн сөп. Эбии ыытыахпытын Эбии ыытыахпытын сөп аһа. Онтон кэлиҥҥи кэмҥэ ти сүрэх-тымыр республикатааҕы киинигэр биллэн турар олус элбэх саҥардыы, тупсуу, бары өттүтүнэн пациеҥҥа табыгас киирдилэр аҕай. Онуоха дьайан ханнык ордук түгэннэри бэлиэтээн этиэҥ этэй? Диагностика өттүнэн этэр буоллаххына, конечно, олох саҥа туохтааны олох саҥа бар диэн этэр кыаҕым суох. Ол эрэн былаана аппаратурабыт игин барыта саҥа буолла. Ити холобура эхокардиография диэн ылар буоллаххына саҥа экспертный класстаах аппараттар кэлбиттэрэ. Кинилэр буоллаҕына, конечно, визуализацията быдан ордук, быдан чуолкайдык көрдөрөр, ол иһин диагностикаҕа кини үрдээҕин улахан туһаны оҥорор. Оттон саҥа операциялар этэр буоллаххына, бүтэһик сылларга бу улаханнык аан дойдуга даҕаны Россияҕа биһиэхэ даҕаны киирэн эрэр операция ТАВИ диэн буолар. Именно ити пороктарга. Холобура, стандартный операция үтүөһү хайытан буоллаҕа дии, сүрэҕи тохтотоммут, ну, конечно, улахан объемнаах операция буолар. Оттон ТАВИ диэн былаана именно бу тымырынан киирэн куһаҕан уларыйбыт клапаны уларытар. Протезирование диэн буолар. Онтон сүрэх сибикилэрэ хайдах буолалларый? Холобур, бу сүрэх боруогун сибикилэрэ туохха болҕомто ууралларын этиэҥ этэй? Онтон аан маҥнай кини иһин биир одышкаттан саҕаланар. Киһи аҕалыыр буолар, түргэн баатык сылайан хаалар. Ону холобура урут спокойно тулуйар физическэй нагрузкатын ардыгар уже тулуйбат буолан хаалар. Оччотугар уже кини пациент бэйэтин диагностикалаан, вот итинник уларыйыы буолбутун билитии көрөн терапевтка, кардиологка тиийиэхтээх. Онтон алта дьэ уже саҥаланар исследованиета, обследованиета. Ол уже ЭКГ көрдөрүүгэ, баҕар перегрузка баар буолуон сөп, эбэтэр ол кэнниттэн чахчы уларыйыылаах буоллаҕына эхокардиографияҕа тиэппитин курдук ыытыахтарын сөп. Онно уже өскөтүн клапан уларыйыылаах буоллаҕына, биһиэхэ тиийэн сөп пациент. Биһиэхэ тиийэн уже консультацияланан операция наадатын суоҕун иһин барытын быһаарыллар уже. Онто уопсайынан бу сүрэх боруогун ыарыыта төрүөхтэн баар дуо эбэтэр киһи олоҕун устата эмиэ үөскүөн сөп дуо? Төрүөхтэн бар пороктары врожденный порок диэн ааттыыллар, оттон бу олоҕун тухары үөскүүрүн приобретенный порок диэн ааттыылар. Конечно, врожденный порок диэн бэйэтэ үрдээн улахан хайысха, ол барас элбэх арааһынай пороктар баалар. Ону эмиэ эпирээссийэлииллэр, элбэх баай оҕолор оттон эпирээссийэлэринэн үчүгэй баччааҥҥа үчүгэйдик олороллор. Оттон приобретенный диэн бу холобура киһи олорон тухары үксүн сааһырбытын кэнниттэн үөскүүр пороктар. Ордук холобура ити хас саастан ордук болҕомтолоох буолаллар ордугуй? Ордургаан оттон биэһэннэриттэн игин үөскүүр. Холобура мин поликлиникаҕа эмиэ прием ыытабын, онно үксүн тоже бу биэһэннэриттэн ааспыт пациеннар кэлэллэр. Инник пороктаах, онно да атын ырыалаах кэлиннэр обращайся гынан, хайдах гынабыт, эмтэнэбит, туу, операция надо, дуһуохту диэн ол баһааттара кэлэллэр. Ну, конечно, оттон эдэр ыччаттар эмиэ бааллар. Биллэн турар, аныгы үйэҕэ ыарыы эдэрдэргэ көһөн эрэр диэххэ сөп эмиэ. Онто холобура хирургия эрэ көмөтүнэн эмтэммэт буоллаайбыт да бастаан эминэн да? Аан бастаан оттон эминэн эмтэниллэр. Биир оттон терапевт даҕаны, кардиолог даҕаны биир оттон лекарственный терапиятын аныыр. Ол барыта поддерживающий, сүрэх үлэтигэр көмөлөһөр эмтэрин биир аныыр киһиэхэ. Ол кэнниттэн бириэмэ ааспытын кэннэ ити эмдэр уже көмөлөспөт буолбуттарын кэннэ уже уже хирургияҕа тиийэҕин. Хирургическай көмө наада буолар. Онтон харыстанар, сэрэтэр тэрээһиннэргэ өссө эһиги быраастар ханныктары киллэрэҕитий холобура? Бу сүрэх боруктарыгар туох буолуон сөбүй? Туох буолуон сөбүй? Это самое улахан осложнение эти пороктар кэнэ сердечной недостаточности буолар. Смертельно опасный этих. Ол иһиттэн эти терапевт, кардиолог анаабыт эмтэрин олох булгуччу тутуһан бартын анаммыт бириэмэтигэр анаммыт эмтэрин бартын иһэ сылдьыахтаахтар. Онтон биллэн турар хаан баттааһына эмиэ роллаах буолуо дии. Хаан баттааһына, сүрэх тэтимин көннөрөр эмтэр, ону таһынан хааны убатар эмтэр бартын иһиэхтээхтэр. Ол барыта киһиэхэ сүрдээҕин туһалаах. Ол бара хаан баттааһына булаана ити сосудтарга, клапаннарга сүрдээҕин дьайар. Ону намтатыр эмтэри иһиэхтэрин наада. Сүрэх тэтимэ эмиэ бэйэтэ сүрдээҕин апааһынай диэххэ сөп. Холобура ыһыллан хааллаҕына сүрэх иһигэр тромбо үөскүүр куттала баар. Элбэх баҕайы пациент оттон сылтаан инсулюлар, инфарктыылар. Оннуттан мочегонный препараттар иһиэхтэрин наада. Тоҕо уларыйбыт клапаннаах, ити пороктаах дьоннор киэнэ хаан эргиирэ уларыйан хаалан организмҥа жидкость уу хайтаран хаалар. Ол иһиттэн ол мочегонный иһэҥҥин, ол жидкостьгын таһаарыҥҥын, сүрэх нагрузкатын кыччатаҥҥын, тон сүрэх ордуктук үлэлиир оннук. Бу көрөөччүлэрбит ыйыталлар, үтүө күнүнэн ийэм сүрэҕэр боруктаах этэ диэбит, ону хайдах билиэхпин сөбүй, миэхэ баар буолуон сөп дуо диэн. Бу ыарыы удьуорунан бэриллэр да? Наследственность диэн понятие улахан үрдээн баар, конечно. Ол иһиттэн ийэҕэр, эбэтэр ханнык эрэ атын аймахха эрийэн үөскүүр порог баарын билбит буоллаххытына бэйэ эмэ көрдөрүнүөххүтүн наада. Ну, с профилактической целью. Төһөнөн эрдэ баар буолан хаалбыт плана баарын биллэххитинэ, конечно, профилактическай өттүнэн игин эмтэнэргэ эрдэттэн ордук. Биллэн турар оннук буолла дии. Бу кардиология, ордук кардиология чааһыгар ыйытыы киирбит. Хаҥас көхсүм хараҕа ыалдьыбыттар аатта. Ол сүрэхтэн буолуон сөп дуо диэн эмиэ көрөөччүбүтүн тиһик. Ты сүрэх ыарыыта, этиэхпин баҕарабын, сүрүн причината диэн в основном тымыртан буолар, сүрэх тымырыттан. Ол онно атеросклероз үөскээн сүрэх тымырын просветын кыччатан, хаан эргиири бытаардаҕына, Кислород доставката аҕыйаатаҕына итинник ыарыынан биллэрэр. Чаще всего это, конечно, барыта иһин биир нагрузканы кытта сибээстээх буолар. Хөп то киһи нагрузкаланнаҕына сүрэх тэбиитэ эмиэ күүһүрэр. Онон дьонно хаан эргиирэ түргэтиэхтээҕин ол сүрэх кыраһына мэһэйдиир буоллаҕына киһи итинник симптомнары чувствуйдуур. Ишемия диэн буолар ол аата. Ол иһиттэн, конечно, итинник эһиэхэ баар буоллаҕына ити кардиолога тиийэҥҥит олох көрдөрүөххүтүн наада. Аан манна ЭКГ ааһыаххытын наада. Онто биллэн турар, холобура бу операцияҕа киирээри сылдьар дьоннор кинилэргэ ордук туох ханнык дьэ сүбэлэргин биэриэҥ этэй? Операция киирэтун хам улахана где-то долгуйуман атын уже бэйэт билэргитинэн уже пороктаах булахытына уже бэлэмнэнэн бэйэҕитин настройкалааҥҥыт киирэҕит тон улахан туга диэхпиний кардиологтаргытын кытта чүдүк үлэлиэхтээххит. Кинилэр анаабыт эмтэрин чүдүк иһиэхтээххит, бэйэтин харыстаныахтааххыт. Онтон бириэмэтэ киирэҥҥит операция наада буолаата киирэн операцияланыаххытын наада. Сөп. Өссө ыйытыы баар. Сүрэҕим эппэҥниир диирсэ биир көрөөччүбүт. Ордук били давлениета таҕыстаҕына оннук гынар эбит. Ол сүрэхтэн буолуон сөп дуо диэн эмиэ кардиологияҕа сыһыннаах ыйытыы дии ордук. Эти ордук кардиологический вопростар. Это Инник симптомнары тон бастатан туран эминэн көннөрүөххэ сөп. Ол инник үөскүүр түгэнигэр то конечно сразу ол кардиологка да терапевтка да баран көрдөрүнүөххүтүн наада. Причинатын быһаарыаххытын наада туохтан ник буоларын. Сүрэх пороктаах, тахикардиялаах киһи хаамынан дьарыктанан сөп дуо диэн ыйытар. Хаамыы биллэн турар саамай сүрэххэ туһалаах. Ыарахан физическэй нагрузкаларын буолбакка, именно бу хаамыы, сибэһи салгынынан, отучча төрдүнчэ мүнүүтэ күҥҥэ уделяйдыахтаахын, ну, час курдук. Конечно, ол барыта киһиэхэ туһалаах буолар. Кардио Улахан кардио нагрузка надо буолбатах. Буолбатах, аха. Именно легкая прогулка, ол иһин биир физическая активность буолар. Туһалаах. На нагрузкаламат, ол эрэн биир физическая нагрузкаға киирэр эмиэ. Күҥҥэттэн саатар били час аҥаара устата сатыы даҕаны хаамтахха олус туһалаах диэн суруйаллар. Василий Иванович бүгүн кэлэн биһиэхэ сэһэргээбиккэр, көрөөччүлэрбит ыйытыылар хоруйдаабыккар махтанабыт. Көрөөччүлэрбит бэйэлэригэр туох эрэ туһалааҕы ылыммыттара буол диэн эрэнэбит. Көрсүөххэ диэри, үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Психолог көмөтүгэр наадыйабын диэн сорох ардыгар киһи бэйэтэ бэйэтигэр этэригэр эмиэ олус уустук буолар. Ол эрээри кинилэр биһиэхэ бааллар эмиэ көмөлөһүөхтэрин сөп. Биһиэхэ ыалдьыты кэллэ Сардана Яковлевна Мохначевская, СПИДи уонна инфекционнай ыарыылары сэрэтэр республикатааҕы киин клиническэй психолога. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Сардана Яковлевна, дьэ биһиэхэ баһаалыста сэһэргээр бу чуолаан бу эһиги хайысхаҕытынан ВИЧ-инфекциялаахтары кытары үлэҕит хайдах ыытылларый? Мин Центр СПИДка пациеннарга психологическай көмө оҥоробун. Миэхэ буоллаҕына учуокка турар пациеннар кэлиэхтэрин сөп, саҥа диагнозтарын билбит дьоннор уонна пациент баҕа санаатынан родственниктара эбэтэр партнердара, чугас дьонноро кэлиэхтэрин сөп. То основной туох направление, конечно, психологическая консультация. Диагноһын саҥа билбит киһини киһи кэлиэн сөп консультацияҕа. Онно диспансерный учуокка турар длительное время. Ага, онно араас маннык кризисный ситуацияҕа түбэспит киһи родственниктара да кэлиэхтэрин эмиэ сөп консультацияҕа. Онно социально-психологическая консультация ыытабыт, онно естественно кимниин со специалистом по социальной работе үлэлэһэбит. Оннуттан үлэбитигэр психодиагностика ыытабын, ити диагностика тревожно-депрессивных состояний выявляем, диагностику туох когнитивные нарушениялары араас, онно киһи личность личностные особенности эмиэ көрөбүт. Онно туох групповой үлэ ыытабыт. Үлэбитигэр на регулярной основе туох школа пациента ыытабыт. Онно араас пациеннары ыҥыттаан, учуокка турар пациеннары, онно саҥа диагнозтарын да билбит пациеннары ыҥырабыт. Онно маннык в кругу олорон кэпсэтэбит, психологическай тренинг ыытабыт. Онно инник встречалар наһаа көмөлөһөллөр, наһаа маннык. Ол атах добра анонимно даҕаны буолуон сөп, уонна те групповой. дьарыктар эмиэ буолаллар була дьолото. Хайа баҕар То группаҕа любой киһи кэлиэн сөп, онон барыта туох хин биир анонимно, конфиденциально диэбит курдук да. Ото основной буоллаҕына, конечно, ити диагноһы саҥа билбит, саҥа положительный результат тесталбыт киһи улахан стрессовай ситуацияҕа түбэһэр буоллаҕа дии. Ол иһин психологическай көмө олус наадалаах буолар. Онтон чугас дьоннорун кытта үлэлиигит да? Чугас дьоннорун кытта пациент баҕа санаатынан, то, конечно же, үлэлэһиэхпитин сөп. Ол онно эмиэ хас да направлениялаах, то есть ити семейное консультирование да ыытыахпытын сөп, партнердарын, чугас дьоннорун, родственниктарын, то убайдарын, бырааттарын консультацияҕа ылыахтарын сөп. Онно биһиги информируйдуубут, ыарыы туһунан маннык информация кэпсиибит, основа маннык ухода за пациентом. Оны чугас да киһиэхэ эмиэ поддержка уонна көмө наада буолааччы. Ага, эмиэ стресс буолаллар. Так, ону по желанию кэлиэхтэрин сөп, конечно. Тесно үлэлэһэбит. Оттон бастакы бастакы кэмҥэ холобура билбит кэннэ бу реакция баар буолла дебит хайа баар реакция ону холобура туох норма буоларый холобура туохтан соһуйумуохтарын нааданый Ото хас биирдии реакция буоллаана хас, хас биирдии пациеҥҥа индивидуальный арааһынайдык ааһарда. Бастакытын туран киһи ити положительный результат ылан баран, конечно, соһуйуон сөп, хомойуон да сөп, агрессивный реакция да буолуон сөп, куттанар уонна кыбыстыан сөп бэйэтин диагноһыттан. Ону ити депрессивный состояние буолуон сөп. Ото ону ылыныы диэн баар иһин биир да. Ылыныы постепенно у каждого инник эмиэ индивидуально кэлэр да. Ол иһин психолог хас биирдии этапка маннык көмө оҥоруохтаах. Ылыныы. Уонна адаптация бириэмэтигэр игин. Онно, конечно, психолог особо маннык наада эмтэнии саҕаланыытыгар, потому что эмтэнии диэн ити постоянно на регулярной основе иһэллэр эмтэрин, ону отдельно эмиэ психологическай маннык подготовка терапия диэн бар. Онно да эмтэрин көтүтэр дьоннор эмиэ кэлэллэр, ыарырҕатар. Адаптация маннык хин биир во время адаптации хин биир биһиги маннык сопровождаем пациента каждого. Ото билэн турар куттаныы чоҕону били то норма буллаайбыт дьигинэн. Ага, ити барыта аһыннаада. Ити барыта естественный защитный реакция. Онтон Билигин барыта ити нормальный диэн объясняйдыыбыт. Сөп. Онтон оччоҕуна холобура киһи маннык хадыр эти дэбигис итэҕэйэ охсубат буллаа дии олох атын туора киһиэхэ бэйэн били ханаархыыр ханааларгын арыйа охсор уустук болор буллаа дии. Ону хайан бэйэн бу клиническэй психолог, медицина психолога буларын быһыытынан уопсай тух диэҥин холобура сүбэни этээччигиний? Ото итэҕэл диэн сразу үөскээбэт процесс, постепенный да процесс. Аан бастакыттан, конечно, үчүгэй контакт булсуохха наада пациены кытта. Ону итэҕэл диэн постепенно, конечно, встреча за встречей, маннык консультацияны, если безопасную маннык атмосферу создать, киһи постепенно то арыллан, бэйэтин туһунан кэпсээн куттаммакка арыллар. Онтон киһи хороҕор бэйэтэ бэйэтин эмиэ хайырдьы ити стигматизация диэн ити эрдэтэн харбыппытчы ол ол оннук санаа олохсуйбатын гына эн тугу сүбэлээччигиний? Ото стигматизация хомойуох иһин эмиэ маннык ыарахан тема да. Стигматизация диэн отто киһи бэйэтин стигматизациялыан да сөп, общество да стигматизациялыан сөп. Ону, конечно, основной сүбэм эмоцияны ылыныахха наада, то есть соһуйуу, куттаныы, саатыы нормальная реакция диэн. Оннуттан за психологической помощью пациент кэлиэхтээх, куттаммакка обращайся гыннын, за медицинской помощью эмиэ да. Оннуттан группа поддержки диэн баар да, группа поддержки кэлэннэр наһаа маннык уоскуйаллар, Оннук же диагнозтаах дьоннор кэлэллэр, группа поддержки. Уже маннык учуокка турар длительное время бэйэлэрин диагнозтарын уже давно ылынан успешно эмтэнэллэр, үлэлииллэр уонна бэйэлэрин опыттарын кэлэн кэпсииллэр. Ону саҥа учуокка турбут киһи пациент да кэлэн хайыыр уоскуйар, мин оҕотох буолбатахпын эбит, мин эмиэ дьоллоохтук олоруохпун сөп, эмтэнэ-эмтэнэ инник диэн мненияҕа инник постепенно кэлэллэр, аадьу кэлэллэр. Онно инник встреча көмөлөһөр, онно, конечно же, маннык стигматизация, ну, хас биирдии киһи заслуживает уважения диэххэ сөп. Хас биирдии киһи ол ыарыы туһуттан киһиэхэ куһаҕаннык нельзя относиться диэбит курдук. Аха. Так, күндү көрөөччүлэрбит биһи кылгас тохтобулга барыахпыт. Ол кэнниттэн биэрибитин салгыахпыт. Биһиэхэ медицина психолога ыалдьыттыы олорор. Биэрибит салҕанар. Ботулинотерапия диэн тугуй? Кини ханнык ыарыыларга туттулларый? Онтон ханнык кэмҥэ бобуулааҕый? Биһиэхэ Саха сиринээҕи научнай киин клиникатын невролог быраастара ыалдьытты кэллилэр. Кинилэри билиһиннэрэбин. Алина Евгеньевна Адамова уонна Пелагея Святославовна Назарова. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Биһиэхэ дьабаһалысты баһарын биэриҥ эрэ. Бу ботулинотерапия диэн тугуй? Эһиэхэ бу чуолаан неврологияҕа, эмтэниигэ туттуллар дии. Баһаалыста сиһилии кэпсээр. Ботулинотерапия диэн инъекционнай терапия буолар. Ол аата боростуойдук эттэххэ уколы. Уколы ботулотоксина. Медицина үксэ тип А туттуллар. Ботулотоксин диэн очищенный белок ботулинического токсина диэн буолар. Кини быччыҥҥа киирэн быччыҥ холкутар, Инньэ гынан ньиэрбэттэн быччыҥа барар сигналы блокируйдаан болевой синдром ол аата ыарыыны көҕүрэтэр, ыарыыны кыччатар. Онтон быччахыга турордоххо быччахай үлэлиир свойствотын кыччатар. Сөп. Онтон бу эһиги Саха сиринээҕи научнай киин клиникалааххыт дии. Ити иһинэн дьэ ханнык ити диагнозтарга туттаҕытый? Бу Ботулин терапия бэйэтэ элбэх баа диагнозтарга туттуллара. Тоҕо диэтэххэ кини ыарыыны кыччатар, быччан холкутар буолан определенный диагнозтар диэн именно төбө ыарыыта буолар. Чуолаан эттэххэ мигрень, головная боль, напряжение, сырай быччыҥнар тардыалааһын, ол аата гемоспазм, кривошеи диэн быччыҥ күүрээһинэ, илии-атах быччыҥнары күүрээһинэ, ол аата наследственнай ыарыылар даҕаны инсульт кэннэ спастичность диэн буолар уонна церебральный паралич кэннэ спастичность. Ол аата холобура Мантан эмтэнэн бараннар, төһө кэминэн бу көдьүүһү көстөрүй, төһө кэминэн холобура бу пациеҥҥа туһалаах? Аха, бу преимуществота диэн бу укол буоллаҕына ханнык быччыҥҥа туруорабыт, ол эрэ быччыҥҥа үлэлиир. Кини эккэ-сииҥҥэ, хааҥҥа, сосудка ханна да барбат. Ол инник гынан кини быччыҥ холкутан төрдүс-бэһис күнүгэр действуйдаан саҕалыыр, биллэрэн саҕалыыр. Оннук уонна основной үчүгэй дьайыыта диэн түөрт алта ыйга дылы действуйдуур. Ол аата хос-хос таблетка сиэбэккэ эрэ киһи уколланан быччыҥын холкутан болевой синдром кытыстан абыранар. Сөп. Онтон бу клиникаҕыт иһинэн эмиэ стационар бар дии. Бу стационар хас көрүҥнээҕий? Онно хайдах холобура киирэннэр сытан эмтэнэллэрий? Стационарбыт 15 койкалаах, икки көрүҥнээх. Дневной уонна круглосуточный. Дневной диэн биэс койкалаах, кинилэр буолан күнүнэн кэлэн ылан бараллар ботулинотерапияны. Круглосуточный буоллаҕына 10 койкалаах, иккиттэн биэс күҥҥэ дылы сытан эмтэнэн ботулинотерапияны ылан барахха сөп. Онтон бу реабилитацията хайдах буоларый холобура? Пациеннар холобура туох үчүллэрий? Туох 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 аналаах булааччыларый? Оттон биһи отделениебыт реабилитациянан дьарыктаммат. Маннык диэн этиэххэ сөп. Ити холобура реабилитацияҕа барар ыарыһахтар бааллар дии, ити инсульт кэнниттэн да, уонна төбө тоноҕос мэйиитин травматын кэнниттэн реабилитационный центрга баралларыгар биһи былчыҥнарын ити холкутан, сымнатан бэлэмнээн биэрэбит. Оччоно бу холкуйбут, сымнаабыт быччыҥы дьарыктыылларыгар, реабилитацияларыгар туһалаах уонна быдан эффективнай буолар. Онтон бу манан бу ньыманан эмтэнии булгуччу кимнээххэ бобуулаах? дэнэрий? Аха, булгуччу миэстиния диэн ыаралаахтарга бобуулаах. Миэстиния диэн буоллаҕына аутоиммуннай былчыҥ ыарыыта буолар. Холобура, харахтарын былчыҥа мөлтүөн сөп, куолайдарын былчыҥа мөлтүөн сөп, илиилэрин, атахтарын былчыҥа мөлтүөн сөп. Оччо биһи бу уколунан уколлаатахпытына, өссө мөлтөтөн биэрэр буоллахпыт дии. Уонна гемофилия диэн ыарыылаахтарга гемофилия били хаан ыарыыта дии. Ону уколлаабыт сирбитинэн эмиэ хаан барааһына тохтообот буоллаҕа дии. Уонна хат кэрэ аҥардарга уонна эмтэрэр кэрэ аҥардарга бобуулаах буолар. Онутан биллэн турар бу неврология бөлөх ыарыыларыгар олус улахан көдьүүстээх ньыма буолар эбит дии көрдөххө. Онтон маршрутизация интэриэһиргэтэр буолуохтаах көрөөччүлэрбитин хайдах манна суруйтаран киириэхтэрин сөбүй? Китинчи биир сылтан биһиэхэ приказ маршрутизации бар медсестравкина. Ол онон невролог эбэтэр терапевт, поликлиника эбэтэр улуус киинин невролог эбэтэр терапевта кинини записьтан хөп биһиэхэ пациеннарын страховой медицинский полис көмөтүнэн бесплатно ылаллар бу ботулинотерапияны. Сөп. Онтон кэлэн ардарга эмиэ оҥоһуллар да холобура косметологическай курдук Косметологическая это уже туспа көрүҥ буолар, биһиэнэ именно эмтэнии буолар буолар. Туспа ботулинотерапевтен анал үөрэх буолан туспа киһи оҥорор. Сөп. Онутан көрөөччүлэрбитигэр, биэрибит көрөөччүлэригэр бэйэҕит быраас быһыытынан туох ханнык дьэ доруобуйаны көрүнэргэ сүбэлэргитин биэриэтигитий? Биир-биир баһаалыста, баҕаналаргытын көрөөччүлэрбит тиэрдэргит буоллар. Онтон бастатан туран доруобуйаҕытын харыстаан, доруобуйаҕытын көрүнүҥ. Чөл олоҕу тутуһар дьохпутун наада буолуохтаах. Сөпкө аһаан, сылаастык таҥнан, симэнэн сылдьын диэн. Биллэн турар, бу неврология ыарыылара эмиэ тоҥууттан эмиэ буолуохтарын сөп буолуо дии. Ситимнээх буолуохтарын сөп. Күндү специалистар бүгүн кэлэн биһиэхэ бу ботулинотерапия диэн тугун быһаарбыккытыгар ханнык түгэҥҥэ, ханнык бөлөх ыарыыларга бу ньыма туһалааҕын сэһэргээбиккитигэр махтанабыт. Үлэҕэ тэрилтэлэрэ барабыт. Көрсөххө диэри. Махтал. Биэриибит салҕанар. Доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолору реабилитациялыыр республикатааҕы киин үлэтин биир хайысхатынан учебно сопровождаемое проживание диэн ментальнай сайдыыларыгар кэһиллиилээх оҕолору бэйэни көрүнэргэ үөрэтии буолар. Биһиэхэ бүгүн сэһэргии кэллилэр Виктория Викторовна Егорова, педагог-психолог, Үтүөкүннэн. Үтүөкүннэн. Нюргиана Леонидовна Посельская, педагог-психолог, уонна Анна Гаврильевна Яковлева Ньурба улууһуттан төрөппүт. Үтүөкүннэн. Үтүөкүннэн. Кэпсэтиибитэ киирдэхпитинэ дьэ бу киин хайысхатын туһунан сиһилии кэпсээтэххэ Виктория Викторовна хас сыллаахха, хас саастаах оҕолорго анаан бу маннык өҥөнү оҥорон саҕалаабыккытый? Биһи кииммит 2025 сыл тохсунньу тут күнүттэн аһыллан үлэтин үлэлии турабыт. Манна буолла 14 саастарыттан 17 саастарыгар диэри ментальнай сайдыыларыгар кэһиллиилээх оҕолор кэлэн сүрбэ биир күн бэйэни көрүнэ үөрэнэн дьарыктанан бараллар. Олус туһаналлар баһылаахтыы оҕолор. Оҕолорбут оттон эбиллэн төрөппүттэрбит үөрэн бараллар диэн этиэхпин сөп. Онно биһиэхэ заезд аайы биһи алталыы оҕону ылабыт, алта сэттэ оҕо. Онно бу билигин уопсайынан уопсайа 121 оҕо кэлэн барда. Билигин бу өссө заездкыт түмүктэнэн эрэр да? Бу буоллаҕына аһаа бу иккис заездпыт буолар быһылга. Иккис заездпыт түмүктэнэрэ бу кэлэр нэдиэлэ сирдаатынан түмүктэнэбит. Антон Юргиана Леонидовна, бу сарсыарда оҕолор күннэрэ хайдах дьэ саҕаланарый? Туохтан саҕаланарый бу дьарыктар? Хайдах дьэ специалистары кытары оҕолор тугу гынан хаалылларый? Сарсыарда үлэбит 9 чаастан саҕаланар. Бэйэбиттэн көрүнүүттэн, суунан-тараанан оҕолор сарсыарда аайы сарсыардааҥы аһылыктарын оҥостоллор кэлэннэр. Һэ бээлэрэ килиэп быстан, колбаса сыыр, ким арыылаах килиэп, ким ол колбаса сиир. Дьэ онно остуолга олороммут бары төгүрүччү олороммут күннээҕи былааммытын кэпсэтэбит, тугу гыныахтаахпытын, холобура ким бүгүн дежурнайын, расписаниебытыгар туох баарын, тугу гыныахтаахпытын быһаарсабыт дьэ. Дьэ уонна ол кэнниттэн дэ тураммыт дьарыкпыт саҕаланар. Ким дежурнай иһит сууйар, ол бириэмэтигэр биһи оҕолору кытта остуолга олороммут маннык кэпсэтэбит эмиэ. Тугу гынарбытын, дьэ ол ким иһит сууйар, ким таҥас сууйар, ким дьиэ харбыыр, оннуктан саҕаланар. Дьарык арааһа бар. Аха, дьарык арааһа. Дьиэтээҕи буолар буллаа дьэ дьарык. Онтон холобура бу специалисттары кытары ити маннык оҕолору кытта итэҕэл сыһан үскүрүн гына ханнык эһиги ньымалары туһанаҕытый? Биһи оҕолору бастаан бастакы нэдиэлэбит заездпыт бастакы нэдиэлэтэ билсиһии адаптационный нэдиэлэ буолар хэп. Онон буоллаана оҕолор кытта тэҥҥэ биир остуолга олороммут уопсай оонньуу ыытабыт, оонньотобут. Биһи специалистэр арааһынай тренинг, Дьонно ол бэйэ-бэйэбитин билсиһэммит оҕо туохха тугу аһатыырын, ким туохха ыарырҕатарын онно көрөн билсэн уже чугасыһан барабыт. Оҕону Билэн турартан оонньуу нөҥүө буолар. Оонньуу нөҥүө буолар, аха, оонньуу нөҥүө буолар барыта. Сөп. Биһиэхэ Анна Гаврильевна Яковлева, аха, Ньурба улууһуттан төрөппүт. Анна Гаврильевна дьэ биһиэхэ баһыл сэһэргээр эһиги бу киҥҥэ хаһыстаан кэлэҕитий, онтон оҕолор Бу үөрэх кэнниттэн туох ханнык ситиһилэннилэр? Биһиги Ньурбаттан 2024 сыллаахха кэлбиппит. Бу революционнайга, октябрьга уонна кэлэн бараммыт уолум диагностическай центрга диагностикаларга киирбиппит. Онно киирбиппитигэр УСП диэн баар диэбиттэрэ. Биирбэппит, онно хайыылларый диэн, онно оҕо таххан социализация диэни барар диэтилэр. Онтон уолбуттан ыйыттым бастаан хоох-хоох диир бэйэбиттэн арахсыбатах Оҕо буоллаа дии. Онтон таҕыстыбыт иккиэннэ таххан бараммын икки бу Виктория Викторовнаны, Ньургуяна Леонидовнаны барыларын көрсөн онно кэпсэттибит. Онно бу маннык буолар эбит иин диэн көрдөрдүлэр. Онтон киирэммин уолбуттан ыйыттым хайа сылдьаҕын даа диэтим. Аа сылдьан бэйэм курдук оҕолор бааллар эбит диэтэ. Онно сылдьан оҕом Дьиэтигэр иин ас астаабат, бартым маамата дьаһайар оҕо. Этим. Этэ. Ол кэнниттэн быйыл бартым бэйэтэ. Биһиги уже бэлэмҥэ кэлэбит. Женя бүгүн тугу астыгыный киэһэҥҥэ аскын астаар, Женя дьаҕын хомуйан кэбиһэр, таҥаскын суунаар. Аны музыка изо индияны уруһуйдаан баран оскуолаҕа кылааһыгар уруһуйдааман кими эрэ көрдөрбөт этэ. Хатаан оҕолору кытта хайаабат. Билигин изотугар бэс Үйэтигэр музыка урогар ыллаабатах оҕо музыка биэс. Аны манна мероприятие ыыталлар. Таххан ийэ күнүгэр таххан ыллаабыта, хоһоон аахпыта ийэм. Онон тукатынан бэйэтэ киэн туттар. Я умею. Мин бардын сатыыр эппин, мин тоҕо дьонтон куттаныахтаахпыный диэн. Онно билигин олох Бу туохха мама хаһан успуга барабытый, мама хаһан заездка барабытый? Олох. Билигин оло үөрэ-үөрэ кэллэ, онно бу өссө иккис, үһүс бу икки заездка артыбыт, онно дальше өссө үһүс заездка эмиэ тылланан эмиэ хааллыбыт успуга. Дальше үһү Ити олата бу специалисттар сылаас сыһыаннара, кинилэр профессионализмнара якадин уччалы. Ити барыта холобура биир биир заезд иһигэр ити Көстөр түмүк буолла дуо эбэтэр хайдах? Ити буоллаҕына эрдэттэн биһиги бу сэргэлээх реабилитациятыгар 2 хүрбэккэ сылтан сылдьабыт. Ким бэлиэтэ оҕолоох этим, ону улаханым уже 18. Ити реабилитация киирэн эмиэ кэнсиэрин бөҕөтө кыттыбыта. Үчүгэй баайытык сыһыннаһаллар, оҕо подход булаллар, уонна барытын бэйэлэрин курдук диагнозтан мин эрэ маннык буотах эбиппин диэн. Биһиги обычно оҕо Мин инбэлииппин туохпунан ини подросток оҕо наһаа туохтанар бо. Онтон бэйэтэ маннык туллуур эргитиэр маннык оҕолор эмиэ бааллар эбит тоҕо мин кинилэртэн итэҕэс буолуохтаахпыный диэн. Бэйэтэ эмиэ маннык баран иһэр эбит сырдыкка. Онон тукатын тиийэн оҕолорго кэпсиир. Үчүгэй баар бу маннык баар иин диэн сүбэлиир. Онно баран иистэнэр буолла. Таҥаһын иһин алдьаммытыгар урук Ма диэмэн кэппэт этэ. Билигин бэйэтэ. Бэйэтэ баҕаран гынар диэ. Соһуйабыт эрэ. Оннук. Мучной бөҕө астаан салат, индивидуальный салат иһин булан астан, Цезарь иһин аһан иһин оҥорор. Олох чахчы били этэллэр бытта таптал, сырдык сылаас сыһыан чахчы били кэрэни дьиктини оҥорор диэннэр. Уонна этиэм этэ бу үлэһиттэргэ Оҕом олох куруук маннык илии тутуурдаах, наһаа истинник саныыр, наһаа ахтар. Онна Һыддьыбыт оҕолорун кытта телефон нөмерин бырахсан кэпсэтэллэр эбит. Хайа эн тугу иһитистиин, эн ханна тиийдиин иин диэн. Секрет бөҕөлөөхтөр иин эбит. Чахчы олох көдьүүстээх эбит дии. Ол иһин наһаа олус махтанабын. Үөрэ-үөрэ кэлэбин. Оннук баабыллаа төрөппүккэ. Уонна бу бэйэни көрүнүү таһынан өссө ханнык ити туох тэрээһиннэр бааллар оҕолорго? Итэн хардыгыччы инньэ холобура туох холобура күрэхтэһиилэр иин курдук эмиэ тугар ыытар буолуо дии. Аха, заезд айы социокультурнай мероприятиялар буолаллар. Он үҥкүү буоллун, ырыа буоллун, хоһоон, ааҕыыта буоллун, мода көрдөрөөһүнэ буоллун барытыгар кытыннарабыт. Билигин проекка кыттаары сылдьабыт. Проект оҥоро сылдьабыт. Аҕа дойду эһэриитин көмүскэлин күннэрэ проект он буолуохтаах, ол онно эмиэ. Холобура мин оҕом үчүгэй хаҥырбат сөп. ЗПРдаах, РИШтаах. Онон онно кэпсии. Хаһан даҕаны НПК-ҕа эн кыттыбатах уолу кыттаҥар. Ой, наһаа Онно хоһоон ааҕыахтаахпыт эмиэ. Билимнэн Оҕолор бары кытталлар. Онно этэр, мама кэлэрбэр байыаннай таҥаспын дьэ кэлээр иин бэйэтинник Хайаан даҕаны байыаннай таҥаһы билимнир була хачыччаҕына. Оттон иждьэ кэлэммит уже олох настрой. Мин онно кыттабын, манна кыттабын диэн бэлэм сылдьар. Уоту биллэн турар көрөөччүлэрбит олус элбэх ыйытыылара бу киҥҥэ хайдах кэлэбитий диэн буолааччы, ханнык оҕолор кэлиэхтээхтэрий диэн буолааччы. Онуоха чэ биһиги эмиэ билигин кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн биһиги хайаатар даҕаны хоруйдуохпут. Онон күндү көрөөччүлэрбит биһигинин бииргэ буолаарыҥ. Студиям нөмерин санатабын 8914 279 22 62. Суруйан кэлээриҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, эйгэ доруобуйаны аллахтаһарта салҕанар. Биһиэхэ бу доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолору реабилитациялыыр өрөспүүбүлүкэтээҕи киин специалистэрэ уонна төрөппүт кэлэн олороллор. Ол курдук кинилэр биир үлэлэрин хайысхата учебно сопровождаемое проживание диэн буолар. Чуолаан бу ментальнай сайдыыларыгар кэһэлиилээх оҕолору бэйэни көрүнэргэ үөрэтэллэр. Ол туһунан сэһэргии олоробут. Биһиэхэ дьэ баһаалыста бу Виктория Викторовна Онотон те оптуобунан, оннооҕор оптуобунан айаннааҥҥыт ити музейдарга, көрсүһүүлэргэ айан бараллар эбит оҕолор. Ити туһунан эмиэ баһаалыста биһиэхэ сэһэргээрэ. Биһиэттэн бу заездпытыгар ити социокультурнай мероприятиебыт таһынан өссө оптуобунан сылдьыы, музейдарга, маҕаһыыҥҥа, бэйэни хайдах оптуобуска хайдах бэйэни көрүнэн тутта-хапта сылдьарга, хаччыны хайдах өккө туттуохтааҕын, карточканан хайдах туттуохтааҕын итини барытын биһи үөрэтэбит. Ол сылдьаммыт барытын көрдөрөн, тоска хайдах айанныахтаахпытын, хайдах картанан төлүүрбүтүн, музейдарга тиийэммит, маҕаһыыҥҥа хайдах атыылаһарбытын итини барытын эмиэ олорбутун тэбис тэҥҥэ сылдьан бары атыылаһан, холобура ити атыылаһарбытыгар эмиэ эрдэттэн былааннанабыт барытын. Былааннанабыт, онно тугу холору биһиги астыахтаахпын. Оҕолор өссө бэйэлэрин мин астыахтарын баараларын эмиэ этэллэр. Ол иһин ону эмиэ көрөммүт, оччоҕуна да маннык продукталар эбиппит, маны ылыаххайыҥ диэммит, инник барытын сурунан, да оҕолорбут барытын маччаналар эбиппит, манныгылар эбиппит диэммит ол маҕаһыыннанабыт. Онно онно тиийэ суоттанабыт, аһаа үчүгэйдик суоттанабыт, төһө хаччы барыан сөбүн. Онно барыларыгар биирдии хайаан даҕаны биир картабыт наличка хаччы биэрэллэр дьонноро. Онон баран бэйэтэ туга атылаһыан баҕарарын онно эмиэ ылар. Ону көрөммүт ылан. Ол олох араас эйгэтигэр барытыгар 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 үөрэтэбит. Барытыгар үөрэтэ сатыыбыт. Мастер-класстарга эмиэ сылдьа сатыыбыт. Төһө кылларынан оҕолору илдьэн. Онон биһиэхэ кэлэллэригэр оҕолорбут бары арааһынай ити тус-туспа бары доруобуйаларын хааччахтаах оҕолорбут дии. Ол иһин ону көрөммүт заеһынан. Онтон ити доруобуйаларын туругар болҕомто хайдах уурулларый бу кэмҥэ холобура бу үөрэҕи ааһыһартахтар Доруобуйаларын болҕомтоҕутугар биһиэхэ буоллаҕына аан бастаан кэллэр биһиэхэ оҕолорбут комплекснай диагностика ааһаллар. Ол онно исписэлиистэр уонна быраастар барытын көрүннэр маршрутный лист оҕоҕунанар. Онно ити быраастарбыт хас биирдии оҕо доруобуйатын көрөн, хас биирдии оҕоҕо массаж, уонна физиолечение ЛФК ананар. Онон хас биирдии оҕо бэйэтэ оннук ырытыннарабыт. Тус-туһунан Тус-туспа. Оттон ити эмтэри тус-туспа ананар. Оннук баа буллаа дии, диагностарынан көрөн дии. Онтон биллэн турар көрөөччүлэрбит интэриэһиргээбит буолуохтаахтар. Хайдах дьэ суруйтаран бу кииҥҥэ кэлэллэрий? Ол туһунан өссө төгүл хатылыаххайын. Биһиэхэ буоллаҕына кэлэллэригэр бэйэлэрэ олохтоох ирдэбиттэн социальнай тэрилтэ нөҥүө квотаннан направлениелаах кэлэллэр. Бэйэ аадырыспыт буола Сергелякское шоссе онус километра, төрдүн сэттис дьиэтэ. Телефоммут нүөмэрэ 318 005. Көрөөччүбүт ыйыппыт. Сөп. Онтон дьэ төрөппүттэр санаалара үксүн биллэн турар бу Анна Гавриловна биһиэхэ олох чаҕылхай холобур буолла. Өссө тугу этээччилэри холобура эһиэхэ төрөппүттэр туох аналаах кэлээччилэрий? Төрөппүттэрбит махталлара улахан буолааччы, наһаа үчүгэй отзыв имбээх уруйан хаалларааччылар. Баҕа санааларын иин барытын этэллэр, конечно. Оҕо итиннэ буолла маннык оҕобут киллэрэн буһартынарабытыгар биэрэбит дии, онтон түмүгүн бүтэйиитигэр оҕон бастакыта уонна после и до диэн ити өттүтүнэн атын уларыйыылаах буолар. Оҕоттон бэйэтиттэн ыйытаҕын. Төрөппүт оттон хас биирдии төрөппүт оҕотун ситиһиттэн үөрэр доҕобуни, үөрэр, долгуйар. Ол махтала биһиэхэ хаамай үчүгэй күндү. Төлөбүт көстөр. Түмүгэ көстөр. Түмүгэ көстөр. Ол иһин төрөппүттэрбит хайаан биһиэхэ баралларыгар наһаа үчүгэй махтал тылларын, үчүгэй баайтык баҕаларын барытын суруйан, этэн бараллар. Этэргэ отзыв хааллараллар. Ити ханаан көрдөххө олох кылгас да кэм иһигэр үтүө түмүктэр биир күн көстөллөр эбит дии. Көстөллөр. Биир күнүгэр хас биирдии оҕо иһин туоҕалан барар. Итиннэ Эбиллэн бараллар. төрөппүт, төрөппүт уонна үлэһит Тэҥҥэ үлэлиэн. Иитээччи тэҥҥэ үлэлээтэ оҕо инникитэ быдан атын көстүү. Оскуолаам холобура эмиэ оннук буолар дии. Учуутал, төрөппүт тэҥҥэ үлэлэстээх оҕо ситиһиилээх буолар. Ол иһин төрөппүттэргэ ыҥырыам этэ. Туораттан толлон туруман, элбэхтэ оҕолорго доруобуйаларыгар кыһаллын. Бу маннык сэргэлээххэ бу реабилитация кэлэргитигэр именно социальный реабилитолог диэн улууспутугар баар онно заявление хуруйан квота ылан бараҥҥыт кэлэн баран УСП-га таххан оҕолоргутун кытта маннык дьарыктанын. Олус оҕо туһалаах, төрөппүт даҕаны оҕото хайдарын туһугар улахан махталлаах. Биллэн турар, ити олус үтүө түмүктэри биэрэр бөҕө төрөппүт уонна иитээччи, специалист бииргэ үлэлээтэхтэринэ түргэнник кэлэрэ буолуо. Оннук. Онно бу кэнниттэн дьиэҕэр таххаҥҥын тэҥҥэ ханатаҕын ууспуга тугу гынар этибит Женя хайдах хатаабаккыный хайдах оҥорор этигиний давай оннук гыныахха диэн конкурска кыттабыы дигин барытыгар оннук рукоделиеһа тиийэн буолла. Ол это кинилэр бэйэлэрин көрүнэллэр дии. Аха, иһит сүөргү үөрэнэллэр, таҥас тигэллэр, үтүктүүллэр. Хасыт да оскуола бары бартын бэлэмниир буоллахха, билигин спокойно утуйабын, бэйэтэ туран барбыт буолар. Сыалбыт оҕону инникитин самостоятельно бэйэтэ олорорго үөрэтээһин диэн буолар бу. Өлүөн ити бытовой бартын билиэхтээхтэр диэн. Холобура, туох бу араас диагнозтаах оҕолор бааллар. Ону оҕо бардаҕына, биһи куруук төрөппүтэ батыспаппыт бо. Оҕо уже улаатан бэйэтэ бардаҕына, онно бу хайысханан хайдах бэйэтин көрүнэ буоларга. Мен холобура ити 18-таах буолан билим программист АГАТУга үөрэнэр. Самостоятельный общагаҕа олорор. Бартын бэйэтэ гынар хаччыны хайдах туттарга үөрэнэр, хайдах стипендията түһэрин экономиялыыр. Бу барыта ууспуттан, барыта реабилитацияттан саҕаланан барбыт. Түмүк. Чахчы. Ол холобура бу дьарыктарга сылдьыбатаххыт буолар, холобура үөрэххэ киирэр эмиэ уустуктардаах Оннук аха ыарахан онно маннык бэйэтин кыайан түмүккэ холобура атын дьоннору кытта общайса гынарга ыараханнык кыайан арыллан кэпсэппэккэ түмүккэ түһэн хааллаҕына оҕон онно хаалан хаалар бу нужно төрөппүтэр баран сүүрүөн наада онон оннукка гымакка бу именно бу хонууттан кыраттан тахсан ону хайыннаран оҕо маннык инникигэ барар. Ол татан көмө баар эбит, олох специалистар үлэлэрэ чахчы олох көдьүүстээх эбит, толлубакка кэлиэхтэрин наада эбит. Онно үчүгэй диэн билиҥҥээҥҥи ыла телефоннарын бэрсэннэр хайа хайдаҕый тугуй диэн сэлэһэ олороллор. Хайа Женя тугу иһитистиин иин диэн. Оҕолор оҕолор курдук билэн турар. Оҕолоруҥ бу тэҥҥэ сылдьыбыт, бу заездка сылдьыбыт оҕолорун кытта хайаан бар, хайаан тугу иһитистиин, бүгүн үөрэххэр тугу ыллыын иин диэн кэпсэтэллэр. Доҕоттору иэн элбээн таххар. Ол наһаа үчүгэй. Тэҥҥиир бултаайы будан. Онтон бу специалистартан ыйыттахха, ити кистэлэҥэ тугуй холобура? Инник ситиһиини холобура киһи билэ этэргэ диэри билэ доруобай да оҕолорго холобура кыайан тирдибэккин дьэ сорох түгэннэргэ. Онуоха холобура туох кистэлэҥ баар инньэ? Хайдах гынан били түргэнник оҕону мотивациялыыр диэххэ нуччалыы гыныахха ол иһитиэххэ нааданы. Онто истиҥ сыһыан буолар булла бастакытынан. Онно Доҕор курдук. Оҕону оҕо курдук көрөҥҥүн бэйэтин гэр тэҥнээҥҥин тэбис тэҥҥэ бастакытын хайыахха наада. Холоро күлэн, үөрэн, онтон дьэ киирэҥҥин аа-дьуо били үөрэн отон оһор оҕоҥ арааһынай биһиэхэ кэлэллэр дии доруобуйаларын хаачыстаах Ону барыларыгар тус-туспа тус-туспа подход наада. Ону то специалистэр бэйэбит көрөммүт билэбит, онно үөрэтэбит бу дии. Итэҕэл наада. Бэйэҕин итэҕэтэр. Иккис маама. Маама буолуохха наада. Буолуоххун наада. Олата холобура оҕо бу маннык эйгэҕэ бэйэтин тэҥнээхтэрин кытта сылдьан кырдьык чахчы хараҕа арыллан сайдар суолга киирэр буллаа диэбиттэ. Мин манны гыныахпын хөп эбит диэн. Мин манны сатыыр эбиппин. Онно оҕо оҕоттон көрөн үөрэнэр. Холобура итэҕэйэ үөрэнэр. Ханнык оҕон хатыыр уонна оҕону холобура командир оҥорон да көрөн холобура эппиэтинэстээх эн бу үлэҕэ оҥорорго эппиэттиигин эн эппиэтинэстээххин хамаандаҕын таһаар киллэрин оччоҕо бэйэтин көрөр курдук ыйын туттарар да Көрөөччүбүт ыйытар, үтүө күнүн бу саҥарбат оҕолорго хайдах көмөлөһөллөрүй диэн ыйытар. Оннук баар да. Логопедтар бааллар. Биһиэхэ киммитигэр, биһи киммитигэр, ити улахан киммитигэр логопед, психологтар бааллар. Бааллар бааллар специалист хайысхаларынан. Уга диэн именно 13 саастарыттан. 14. 14-төн. Иван Соколович битигэр олох өйдүүлэрин гына тэнитэн этиэххэ Биһи кииммитигэр бу УСПга именно учебно сопровождение учебно сопровождаемое проживаниеҕа 14-тэриттэн 17 саастарыгар диэри оҕолор кэлэллэр. Ментальнай сайдыыларынан хааччахтаах оҕолор. Онно биһиэхэ именно ити туох диэн бэйэни көрүнэ үөрэнии. Социализация, абилитация. Ол таһынан биһиэхэ ити итинтикпит таһынан өссө биһиэхэ специалистэр эмиэ үлэлэһэллэр. Трудотерапия, гарденотерапия, арт-терапия, ЛФК бар. Хас хүрбэ бир күн реабилитация Сүрбэ бир күн. Сылга хаста кэлэхтэрин сөбүй? Сылга иккитэ. Сылга иккитэ. Квотанан аха. Ата туохха хоруллар? Квота сылга иккитэ бериллер. Ити эмиэ туохтарыгар выпискаҕа хуруллар ИПРАҕа сылга иккитэ эбэтэр один один год два раза или три раза диэн оччоҕо ол өттүтүнэн анаммыт быраас анаабытынан Оннук Павллади. Уон дьэ көрөөччүлэрбитигэр биир-биир дьэ специалистар, төрөппүт, туох ханнык дьэ баҕа санааларгытын тиэрдиэххит этэй, баҕаста. Атын кэлин диэххэ Үксүн туох ыйытылаах булааччылар эһиэхэ төрөппүттэр? Хайдах кэлэбит эһиэхэ диэн үксүн вопростар буллаҕа дии бастаан. Хайдах кэлэбит, тугу гынабыт, туох наадатын. Туохтан саҕалыыбыт? Аа, туохтан саҕалыырбытын. Ыҥырыам этэ төрөппүттэргэ оҕолоргутун кэлэн бу Сэргэлээххэ реабилитация кэлэн УСП-га именно оҕолоргут инники хардыыларын, бастакы хардыыларын бу мантан оҥорун диэн, хаҕалаан диэн ыҥырыам этэ. Олус туһалаах. Төрөппүттэргэ этиэм этэ оҕолоргутун кытта оҕолоргутун таптаан тэҥҥэ бииргэ дьарыктаныан, элбэхтик дьарыктаннахха эрэ маннык ситиигэ тиийиэххитин сөп. Онон элбэхтик дьарыктаныахха наада, элбэхтик оҕону кытта кэпсэтиэххэ наада. Оннуттан баҕарыам этэ доруобай буоллуннар, төрөппүттэрбит, оҕолорбут. Сөп. Ытыктабыллаах ыалдьыттарбыт бүгүн кэлин дьэбиэхэ сэһэргээбиккитигэр олус бу көдьүүстээх ньыма баарын туһунан сэгэтэн сырдаппыккытыгар махтанабыт. Уонна бу оҕолорбут доруобуйаларын туһугар кыһалла, күннэтэ охсуһа дьар дьоҥҥо махталбытын тиэрдэбит. Төрөппүттэргэ эмиэ олус элбэх туһалаах иһитиннэриини истибиттэрэ буолуон эрэниэххэйиҥ. Анна Гаврильевнаҕа махтал. Бачча бу Ньурба курдук улуустан кэлэҥҥит биһиэхэ эмиэ биэриибитигэр кыттыбыккыт иһин махтанабыт. Көрсөххө диэри. Көрсөххө диэри. Биэриибит салҕанар. Биһиги биэриибит үтүө сүбэһиттэ Ньургиан Николаевна Муун ыалдьыттыыр, нейропсихолог, логопед. Ол курдук бүгүн кэпсэр тиэмэбит оҕо доруобуйатын анамныһын суолтата. Ол курдук оҕо үөскүөн иннинэ, оҕо ийэтин иһигэр сырыттаҕына, оны төрөөбүтүн кэнниттэн эмиэ дьэ араас эчэйиилэри баар буолуохтарын сөп дии. Олор охсуулара. Ону хайдах дьэ биһиги көмөлөһөхпүтүн сөбүн туһунан сэһэргии кэллэ биһиэхэ Ньурган кэм. Пожалуйста, дьэ туохтан саҕалаан кэпсэтэбитий? Үтүө күнүнэн. Олус элбэх тиэмэбит. Күндү көрөөччүлэр, онтон бастаан саҕалыахха бу оҕо тоҕо саҥарар дьоҕура логопед быһыытынан да тоҕо хойутууруй диэн. Аха, онон били ылла даҕаны ким эрэ оҕото эрдэ хаҥарар, ким эрэ киэнэ хойутуур, ким эрэ киэнэ үһүттэн үн кэнниттэн хаҥарар диэн. Онтойбут барыта били оҕо үөскүөҕүттэн саҕаланар. Үөскүөн инниттэн саҕаланар. Хэп, ону биһи бу булнаҕына туохпутун бастакыттан бу билигин ийэ буолаары сылдьар эдэр кыргыттарга, ийэлэргэ сүбэ курдук хайахпыт. Ону ийэ буолаары сылдьар киһи бэйэтэ бу беременнэй буолуон иннинэ үс ый инниттэн бэйэтин бэлэмнэниэхтээх. Хэп, онно анализ туттаран, хайаан, онно ханнык битэмииннэрэ тиийбэтин, онтуота буоллаҕына тоҕо оннук көрүнэрий? Оҕо именно төрүүрүгэр бile родовой тугунан төрүүр тугунан тахсарыгар онно ийэтиттэн бастакы иммунитеттарын ылан таххар. Ону ийэтэ иммунитета мөлтөх буоллаҕына оҕо эмиэ мөлтөх иммунитеттаах таххар сөп. Онтон ити саҥарбат буолуу биир биричиинэтэ оҕо иммунитета мөлтөҕүттэн. Ол иһин үс ый инниттэн дьэ анализтары туттаран ордук Д, Б витаминнар, ону таһынан лейкоциттар, лимфоциттар уонна железо. Холобур, ийэ беременный буолуоҕуттан кини отектаах буоллаҕына уже оҕо железота мөлтөх буолар да, ол эбэтэр була железо биһиэхэ именно бу тугу молекула били кислород мэйии сайдыытыгар кислород биэрэр туохпут буолар. Онтон ийэ буолаары сылдьар киһи бэйэтэ доруобуйата, иммунитета мөлтөх буоллаҕына, ол онтуота бу биричиинэ буолар, бастакы биричиинэ. Онон эбиһээт көрүнүөхтээх. Онтон дьэ оҕо холоро үөскээтэ, оҕо төрөөтө, онуоха дьэ төрүүр кэмигэр холоро араас эчиилэр буолуохтарын сөбүлэбитти. Холоро ти моой отделын эчэтии суолтата бу холобура кэнники оҕо сайдыытыгар туох оруоллааҕый? Холобур биһиэхэ бу мин уже номнуо үһүс сылбын ити центрбын үлэлэтэбин. Ол онно консультация кэллэхтэринэ балтараалаах оҕо кэлэр, биһи балтараалартан ылабыт. Ону бу мин бэйэм программабынан балтараалаах саҥарбат оҕо бу аҕыйах курс иһинэн саҥарар. Аха. Онтон үс-түөрт ыйы быһа хаҥарбат оҕолор бааллар. Хэп. Ол биричиинэтин били туохтаан ис туругун биричиинэтин буллахха, холобур биир кыыс баар. Билигин биһиэхэ балтараалаар кэлбитэ былырыын, билигин буллаҕына номнуо икки аҥара. Икки тылынан хаҥаран эрэр. Отой үс ыйы быһа хаҥарбакка сылдьыбыта ийэтэ тоҕо манныгый, тугуй, онтон мин били тугун анализтарын, анамнеһын хомуйан хаан аналиһын туттарбыппыт. Онно били лимфоцита үрдүк, лейкоцита намыһах. Ол эбэтэр кини иһигэр бу оҕобуттуугар бэйэтигэр били уже туһата суох бактериялар олороллор. Бу оҕо детсадка барар, биир нэдиэлэ сылдьар, үс нэдиэлэ ыалдьар. Аха, иммунитета мөлтөх. Ол иһин ол иммунитета мөлтөх буолан, именно били туохха төбөҕө баар туохтарбыт, нейроннарбыт ситэри хайдыбаккалар, именно бу саҥарар тугун ыыппаттар. Бу оҕо киһи саҥатын өйдүүр. Холобур, аҕал ону уур барытын өйдүүр. Онтон өскөтүн киһи саҥатын инструкцияны өйдүүр оҕо, бу кини эбэһээтини саҥарыахтаах, оннук туохтаах холобур. Онтон бу дьэ төрүүллэригэр биһи икки тугунан хайыбыччы оҕобут төрүүр ийэ бэйэтэ оҕолонор, эбэтэр били туох эрэ моһоллоох буоллаҕына кесарево төрөтөллөр дии. Ону буоллаҕына били төрүүллэригэр ити оҕо онтон араас туохтук төрүүр буоллаҕа дии. Онно били төрөтөллөрүгэр именно бу первый отдел мозга диэн бу моой өттүбүтүн эбиһээт көрүөхтээхпит сөп. Ону били оҕону таһааралларыгар диэн онно маннык туох кынньаар иин оҕолор төрүүллэр. Аха, маннык кривошея диэн. Ону оҕону маннык кыра эрдэҕинэ киһи бастаан тута сразу көрбөт. Ону буоллаҕына ити төрөппүт бэйэтэ оҕотун били сайдыытын көрөн, били хайдах эрэ оҕото маннык утары сытыарда тутта оҕото маннык буолла даҕаны кини бырааска баран көрдөрөн бастакы туохтары оҥоруохтаах. Ол онно били ньиэрбэ кыбыллыыта буолуон сөп. Ол маннык иҥнэри сылдьар буолла даҕаны мэйиитэ оҕо мэйиитэ сөптөөх кислород ылбат, хаан эргиирэ сыыһа барар. Ол эбэтэр мэйиибит аһаабат. Онтон оччоҕуна ити кэнники холобура сколиоз да буоллун, ити варгус, вальгус, ити ини кытта эмиэ сыһыннаах Итини кытта эмиэ сыһыаннаах, ону холобур буоллаҕына туох вальгустаах холобур миэхэ консультация кэллэхтэринэ мин бастаан оҕо этин-сиинин көрөбүн. Ону аһаа биһиги вальгустаахпыт, биһиги били анал атах таҥаһын кэтэ сылдьабыт диэн. Ону ол атах таҥаһа тугун биричиинэтин ылбат, последствиятын ылыаҕа да, хин көннөрүө. Онтон биричиинэтэ буоллаҕына бу шейно-воротниковай отделга сытар буоллаҕа. Онтон оҕолору били сыгынньахтаан көрдөххө маннык лаппаахылара үс муннук курдук ыйа сылдьар, хоппойо сылдьар, ким эрэ лаппаахата үөһэ сылдьар, аллара сылдьар, саннылара туох буолар. Ол ону били барытын көннөрдөххө бу вальгус игин диэн барыта постепенно көнөр. Онтон холобура өссө ити оҕо төрөөтүн кытары ити рефлекстардаах буолар дьи. Оннуха холобура оҕо ийэтин мөлтөхтүк эмэрэ бу туга диэн сөбүй? Ити буоллаҕына оҕо именно быччыҥа аха бу туохтара били киһи туга барыта били быччыҥтан турар дии. Ол быччыҥа мөлтөх буоллаҕына мөлтөхтүк эмэр уонна инникитин бу маннык оҕолор дизартриялаах буолаллар. Ол эбэтэр били саҥалара хааһы курдук атахара киһи туохтаан ол эбэтэр или гипотонус или гипертонус буолаллар. Ол ону холобур ити логомассааһынан игин туохтаан киһи хайыыр бэттэх аҕалар. Но сүрүн биричиинэтэ бу манна эрэ сыппат бары оҕо били этигэр-сиинигэр быччыгын кытта сибээстээх буолар. Оччоҕуна элбэҕи кэпсирэбитчи оҕо этэ-сиинэ диэххэ. Холобур, аһылыкпыт эмиэ туохтаахчы. Биһиги холобур оҕобут аһыыр ити уонна ол аһаабытын биһиги билбэппит холобур ханнык эрэ туохха бile аллергия биэрэр бааһыраллар дии. Ону чэ ийэ үүтүттэн бааһырбыт диэн баран ийэ үүтүн тохтотон бараннар ити смесь биэрэллэр ону көнөр курдук буолар. А на самом деле ийэ үүтэ бу оҕоҕо бастакы иммунитет буолар буоллаҕа дии. Аха, ол иһин буоллаҕына ийэ төһө кыалларынан бу оҕотун бэйэтэ били аһатан бэйэтин тугуттан хайыахтаах, но биричиинэтэ били лактозаны аһатаан иҥэриммэт буолар. Ол онтуота били тугугар куртаҕар биричиинэтэ сытар буоллаҕа дии. Аха. Ол ону холобур биһиги үөһээҥҥи тугун последствиятын ылабыт, тугу эрэ маас биэрэллэр, гормональный маас, онон соттубут, сүттэ, онтон иһигэр хаалан хаалар. Онтон ити холобур улаатан истэхтэринэ, бile чааста ыалдьар игин буоллахтарына дьэ онно анализка көстөн кэлиэн сөп. Эбэтэр буоллаҕына ити оҕолор иммунитеттара мөлтөх оҕолор Эпштейна баара игин бактериялар бэйэлэрин туохтарыгар иччэһичэр буолаллар. Ол ону именно бile кишечниктарын туохтан бу саҕаламмытын хаан аналиһа үчүгэй баайтык барытын көрдөрөр. Кэпсээн биэрэр диэ. Онтон холобура сорох оҕолор диэн ото үксүн маннык кыһалҕалаах оҕолор били күн сиригэр ыарахан оҕустук кэлбит оҕолор буоллар дии. Онуоха холобура гипоксия даҕаны буоллун, асфиксия даҕаны буоллун, итилэр туох оруоллаах буолааччылар эҥкэдээн көрүгүн. Антон гипоксия диэн былаана били оҕо мэйиитигэр именно кислорода тиийбэтэ буолар былаа дии. Онтон афиксия диэн былаан именно кини тыынарыгар удушье тыынар туһугар. Аха, онтото былааныттан киһи ити именно нейро эрчиллиилэринэн ону эрчийэн киһи били ол гипоксиялаах буоллаҕына итини ханнык эрэ нейроннара ол утуйан хаалбытын киһи уһугуннарыан сөп. Онтон ити именно тыынар туохха билигин мин бэйэм центрбар саҥа ити тугу киллэрэн эрэбин бриф диэн массаж. Ол онон ити туох били тыыналлара мөлтөх, ити бронхиальнай астмалаах, ити кэлэҕэй логоневрозтаах оҕолорго үчүгэй баайтык туһалыыр массаж. Көрөөччүбүт ыйытар, үтүө күнүнэн биһиги сиэммит түөрт саастаах, төбөтүн уҥуоҕа деформациялаах, оннукка көмөлөһөллөр дуо диэн. Онтон консультация кэллиннэр, аха, ону биһиги көрөн сүбэлээн биэрэбит. Хас биирдии түгэн били индивидуальный диэн буолар буллаайыбыт да. Онтон Оччоҕуна киһи холобура бу маннык кыһалҕалар баар буолуохтарына кыра оҕоҕо да хаһан ханнык кэмҥэ дьэ өйдөөн көрөн киһи көмөлөһүөн сөбүй көдьүүстээхтик. Бу бастатан туран оҕо төрөөн баран төбөтүн көтөҕүүтүттэн хааланар. Оҕо икки ыйыгар номнуо төбөтүн үчүгэйдик били кыанар буолуохтаахчы. Аны кыаммат маннык били туох гипотонустаах оҕолор баар буоланнар, аха оччоҕуна уже ийэ били неврологка баран көрдөрөн сөптөөх били массаж игин ылыахтаах. Онтон иккис хардыыбыт буоллаҕына оҕо били икки ыйыттан муостаҕа түһэрэммит оҕобут били сыыллар кэмигэр көрөбүт. Иһинэн үнэр кэмигэр. Онно илиитин атаҕын тэҥинэн били хайаабат буоллаҕына эмиэ биричиинэлээх буолар. Ону төһөннөн эрдэ көрөммүт биһиги бу тугун биричиинэтин устабыт, оччо последствиета суох буолар. Оччоҕуна олох төрөппүт специалистары кытары, быраастары кытары олох ыкса сибээстээхтик өйдөөн көрүөхтээх эбитчи. Ордук били бу оҕо ыраханнык төрөөбүт буоллаҕына биллэн турар дии. Онуттан бу кэнники оччоҕуна улааппытын кэнниттэн улахан кыһалҕаҕа били кубулуйбатын гына буоллар буллабыт. Ол туһугар кыһалла булахпыт биһиги. Эрдэ оччоҕуна саҕалаан били профилактикалаан көннөрүөхпүтүн сөп. Көннөрүөххэ сөп. Холобур төһөннөн эрдэ төрөппүт бу специалистарга кэлэр даҕаны, оччоннон били көмөлөһөн, түргэнник оҕону били доруобуйатын тупсарыллар. Хаһан баарар уопсайынан киһи мэйиитэ 21 сааһыгар дылы сайдар хэп, онтон хаамай туга бу 9 сааһыгар дылы. Онно ылы бу үчүгэй отой били туох баар, бириэмэ баар. Сөп. Аха, сенсомоторнай алалиялаах оҕону көрөллөр дуо диэн ыйыппыттар. Антон сенсомоторнай алалия диэн билигин итинник диагноз суох. Аха, ити боростуойдук быһаардахха кора головного мозга суох диэн курдук буолар. Но биһиги итини көрөбүт. Юрген Николаевна бүгүн кэлэн дьибиһиэхэ сэргээбиккэр бу олус устук кыһалҕа булар буллаа диэн элбэх төрөппүккэ онон быһааран биэрбиккэр махтанабыт. Стилер барабыт көрсөххө диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, манан биһи биэрэбит түмүктэнэр. Этэҥҥэ булаарыҥ, көрсөхпүт.